Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqtsaq khoertav daef ngae, shaqzanq jeq keuvle tawrler taef-a. Ghaqbaq jaer-awr yatanq puq taef-a. Taqnoeq shaq cawqdeuq-or, aqdui nae aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur jawrluf mae. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, ghaqbaq-awr nae nawr tsofdzae-ir. Aqdui-euq gharduq Sanqpaq Yeqsur siq lafyaq khoertav yoerle ghaq mae. Miqtsaq khoertav daef ngae, aqgeu jeq keuvle tawrler khawf, cawqdeuq-or, ngar nawq aernaeq nya. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, nuisar zaq larkuv-aer shuir pyeuf mae. Miqtsaq khoertav daef ngae, shaqzanq jeq keuvle tawrler taef-a. Ghaqbaq jaer-awr yatanq puq taef-a. Taqnoeq shaq cawqdeuq-or, aqdui nae aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur jawrluf mae. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, ghaqbaq-awr nae nawr tsofdzae-ir. Aqdui-euq gharduq Sanqpaq Yeqsur siq lafyaq khoertav yoerle ghaq mae. Miqtsaq khoertav daef ngae, aqgeu jeq keuvle tawrler khawf, cawqdeuq-or, ngar nawq aernaeq nya. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, nuisar zaq larkuv-aer shuir pyeuf mae. Miqtsaq khoertav daef ngae, aqgeu jeq keuvle tawrler khawf, cawqdeuq-or, ngar nawq aernaeq nya. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, nuisar zaq larkuv-aer shuir pyeuf mae. Nuisar zaq larkuv-aer shuir pyeuf mae. Nuisar zaq larkuv-aer shuir pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, nuima yawshuif par-eu garkawv mae de. Yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqyaer-euq dawqkawq-anr dzawgeuf-eu narhaq geuf-eu laejae-awq. Miqyaer-euq guiqlanq bawle yale ni yawqha-euq zir-anr maqaer, yawqha-euq oeqpaq oeqlaeq-eu zir-anr keuvni maqaer, Miqyaer guiqlanq bif-eu maqcaevler ni laejae-awq. Tsawrhaq tiq ghaq na, naqlaeq laeq-awr maqnar hageuf-eu uqtaf, Miqyaer nuikhanr maqshir ni yawdaef daef daef-aer, yawhaiq jeq mr-eu tsawrhaq Khoerghaq aqyawf-euq tiqyir-anr taef-aer maqngeur, zaqdeuq uvdeuq-eu zir oeq zir-anr keuvni Miqyaer guiqlanq maqbif nya-a laer, Jarlif garkawv heu-euq lafkhoer aertaq-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer dawq-anr narhaq geuf-awr caw tae-eu tsawrhaq tiq ghaq, aqyawf-euq zir-anr taef-aer maqngeur, zaq oeq-eu zir-anr keuvni guiqlanq bif ma laer Miqyaer aertaq-euq mae. Aqkaqyaq-euq dawqdaq aer-eu, Dalawq joeqdzaq khav-aq, yaqlawq danrgui ga, malawq jardzaq khav-aq, yaqlawq uqma nar-anr jer laer aer-eu mae. Teumirnae, aqda aqma joeqdzaq khav-eu zaq-anr keuvni coeqler-eu mae. Teumirnae, aqdui yawqha-euq tiqyir-anr taef-aer maqya sharnoeq-a. Zaq oeq-eu zir-anr keuvni Miqyaer guiqlanq bifni laer yawmuiq jeq mrmr-aer, yawtsaq yawdawr jeq mr-eu yalaejae mae. Teumirnae, Miqyaer dawqkawq-anr narhaq-awr dzawgeuf-awr, yawmuiq jeq maqaer, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq maqaer, mr-eu laejae-awq. Nymq-mr dawqdaq tiqdawq aer ma. Mawrnyoq lar-eu garma tsaqner sov-aer, pyurshuir lar-eu garma jaqnyiq poq-aer laer daq-eu mae. Heu-aq, yawmuiq yawdzaq yawtsaq yawdawr jeq mr-eu maeqnan guiqlanq caw-eu tsawrhaq-anr aermawf-eu mae. Miqyaer khawf, heulof-aer daef heulof-aer mr-eu tsawrhaq-anr guiqlanq bif-eu maqngaer-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ircuf-anr cu hu haw nar, yawqha-euq myavpyawq yamawr-awr, yawqha-euq nuima-anr cu hu haw nar, yawqhar yawqha aq jov-aer ghae-eu laer yasiq yamawr taef-a. Tsawrhaqzaq-euq nuikhanr shir-eu mirkhanq-anr dur-awr, pyur hawr-eu shuir-anr miqdzaq nae lawqhaw nya-eu lof-aer, tsawrhaqzaq-euq myavpyawq narmaer-anr jaceuq-eu jeq nae lawqhaw nya mae. Aqdzawq argan-anr shirtaw taeqni diq khawf, aqdzawq argan gan-eu jeq maqdiq byov nya-a laer aer-eu dawqdaq jav mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr heugar nae nar, Jarlif-eu garkawv-anr dzawgeuf ma. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, mirtsaqzaq deuq daef-eu lof-aer maqdaef ni, nawmaf-euq nuima povlav lavdov-awr, nawmaf-euq lafkhoer paw Miqyaer nae yawshuif bijanr par-awq. Khoerlof-aer janr nar, nawmaf Miqyaer-euq nuikhanr-anr siqnya lar taef-a. Muiq-eu jeq, aqyawf nuima tsaq-eu jeq hawr-eu byan duidui-eu jeq-anr nawmaf siqnya lar taef-a. Teubaqda nae nuima yawshuif par-awr daef-awq. Tiq, nuima yawshuif par-eu aq jov-aer aqjeq-a. Nyiq, nuima yawshuif parnya ta laq, aq jov-aer yapar-eu ta. Smr, nuima yawshuif maqbi parlarni lavcoeq-eu jeq jav ta laq. Oeq, nuima yawshuif par-eu tsawrhaq deuq aq jov-aer ghae ta. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq taq ma laq. Nuima yawshuif par-eu garkawv aqdui-anr oeq jeq narhaq-eu mae. Heu oeq jeq-eu lafkhoer tiqjeq sar-ir tiqjeq Jarlif aqdui-anr aersaw naeqlaf-euq mae. Teumirnae, huiq-eu garkawv heu oeq jeq tiqjeq, tiqjeq sar-ir tiqjeq-anr taf-eu narhaq sher. Tiq, yawbae-euq jeq-aq, aqjeq-a. Nuima yawshuif par-eu aqjeq-a, aq jov-aer-a laer narhaq-eu mae. Heukawv-euq lafkhoer smr jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, mrshawr-eu gar ghoe-awr daefpov daefpar-eu jeq mae. Nyiq jeq tiqjeq, lavshawr-eu Miqyaer-anr ghoe-awr tiqjawr sar-iq tiqjawr shawrlar duidui-eu mae. Smr jeq tiqjeq, yawshawr-eu yawshaef khanqsaer Yeqsur Kali zafkale ngae ya-eu mae. Garkawv nyiq jeq tiqjeq, nuima yawshuif parnya ta laq, aq jov-aer yapar ta laer narhaq-euq heu lafkhoer nyiq jeq aersaw naeqlaf-euq mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer taef-aer tsawrhaqzaq-euq nuima lavshuif lavpar nya-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, nuima yawshuif bipar lar-eu laer Miqyaer-anr pov-eu aqdui-euq gar mae. Garkawv smr jeq tiqjeq, nuima yawshuif maqbi parlarni lavcoeq-eu jeq jav ta laq laer narhaq-eu heu-euq lafkhoer khawf, aqdui-anr nyiq jeq aersaw naeqlaf-euq mae. Tiqjeq-aq, mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov shiqshaq jir-euq garkawv mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Aqda Miqyaer-anr nae dovle-euq maqngeur-a. Garkawv oeq jeq tiqjeq nuima yawshuif par-eu tsawrhaq deuq-aq, aqjox-aer ghae-eu ta laer narhaq-eu, heukawv-euq lafkhoer khawf aqdui-anr nyiq jeq aersaw naeqlaf-euq mae. Tiqjeq-aq, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awr, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq siqnya lar-awr, tserpav nyalar-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, byan-eu jeq hawr-eu Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq siqnya lar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawbae-euq jeq nuima yawshuif par-eu aqjox-aer ghae gar aer ta laer aernar, mrshawr-eu gar ghoe-awr, daefpov daefpar-eu gar nuima yawshuif par-eu laer aer-eu mae. Nyiq pov tiqpov maqdaef pov maqdaef parlar-euq tsawrhaq Miqyaer mirkhanq-anr maqya mawr-a. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 3 hawr-eu 5-anr hawsher. Yeqsur Nirgawrdiq-anr aernaeq-eu, Ngar nawq-anr marjawv ni aernaeq nya. Nyiq pov tiqpov maqdaef pov maqdaef parlar-euq tsawrhaq tiq ghaq-iq Miqyaer mirkhanq-anr maqya mawr-a laer aernaeq ngae, Nirgawrdiq maqghov shaw nya-aer yanqler taq-awr, Ngar tsawrmawq mawq-ir-euq khawf, aqma-euq uqma-anr tiqpov par urler-awr yawshuif shuif laer tiqpov par daefle nya ta lor laer Yeqsur-anr narhaq ngae, Yeqsur aernaeq-eu, Ngar nawq-anr marjawv ni aernaeq nya. Aqma-euq uqma lafkhoer tiqpov par urler-awr parya daefpar le-a laer aermawf-eu maqngeur. Daefpov daefpar-eu laer aer-eu jeq-aq, nawq-euq nuinoeq nuidur, yawlaeq yawca, yawjawf yawlaf yawhaiq jeq mr-eu byaerdzae jir-awr, nuinoeq yawshuif mr-eu shar-eu, yawshuif ngaeq-eu tmr-eu, yawshuif parlar-awr, ircuf shawr-awr, Miqyaer yawsanr nawq-euq lafkhoer bijawr le gar nyiq pov tiqpov daefpov daefpar-eu laer aermawf-eu mae. Teumirnae, nawr ircuf lafkhoer khawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer maqdaef le-euq tsawrhaq, Miqyaer mirkhanq-anr maqya urler-eu uqtaf, Miqyaer mirkhanq maqya mawr-a laer aernaeq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur nae Nirgawrdiq-anr aernaeq-eu lof-aer, iqnan aqdui-anr khawf aer-eu mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf tiqkawv mae. Kalizaq geuf-eu khawf, nuima yawshuif, nuinoeq nuidur yawshuif, mr-eu shar-eu yawshuif maqpar ni, yawdaef daef-eu maqpar ni, nuinoeq nuidur yawoer, mr-eu shar-eu yawoer, yawjawf yawlaf yawhaiq jeq taef-aer mrmr-aer daef-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, Miqyaer mirkhanq-anr maqya urler-eu uqtaf, Miqyaer mirkhanq maqya mawr-a. Kalizaq taef-aer geuf-eu nae-aq, gardanr maqtsoeq-a. Kuirtof tiqtof sar-ir tiqtof ciq-eu lof-aer durni, tiqtof-aq, Kalizaq geuf-eu mae. Nyiq tof tiqtof-aq, nuinoeq yawoer ya byaerdzae mae. Smr tof tiqtof-aq, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq yamr mae. Oeq tof tiqtof-aq, daefpov daefpar lar-awr, Yeqsur-anr yaghoe yajan mae. Heulof-aer kuirtof yaciq mae. Heulof-aer maqmr-eu tsawrhaq heulof-aer dur mae. Yar taef-aer myaq-awr caer maqka gar caer yayaeq dzaq mae laq. Teugar durni, Kalizaq taef-aer geuf-eu taef nae-aq, tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawmuiq-aer noeqtaq-awq. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq Kalizaq taef-aer maqgeuf ni, Kali-euq lafkhoer jawr nar, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae. Yawshuif pyeuflar-eu mirnae, yawoer jeq dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeufpar lar jir-eu mae. Teumirnae, heugar nyiq pov tiqpov daefpov daefpar-eu laer aer-eu mae. Huiq-eu garkawv nyiq kawv-euq lafkhoer, nyiq jeq tiqjeq aqdui-anr maeqnaeq laf-eu, lavshawr-eu Miqyaer-anr ghoe-awr, tiqjawr sar-ir tiqjawr shawrlar duidui-eu mae. Kalizaq armur muiqlar shawrlarni, ircuf nae tsiqshawr-eu lof-aer, Yeqsur Kali-aq, guiqlanq dawq-anr ghoeghoe-aer Kalizaq armur-anr tsiqshawr-eu mae. Khoerlof-aer janrnya ni, Yeqsur Kali aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq-eu mae. Aqjeq mirnae tsiqshawr-eu nga laer aernar, yawmuiq yawshawr yawlaeq yawca maqanr-eu iqbax taqhar maqya-eu armur pyeuflar-awr, yawshaef khanqsaer tiqbyan ni anr-eu lafkhoer, armur khoermur aqyawf-anr anaeq laf nyani, aqyawf tsiqshawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, huiq-eu garkawv tiqkawv-euq lafkhoer smr jeq tiqjeq aqdui-anr maeqnaeq laf-eu, yawshawr-eu yawshaef khanqsaer-aq, Yeqsur Kali zafkale ngae yaya-eu mae. Huiq-eu garkawv nyiq jeq tiqjeq nuima yawshuif parnya ta laq. Aqjox-aer yapar ta. Tiq, Miqyaer taef-aer tsawrhaqzaq-euq nuima lavshuif nya lavpar nya mae. Nyiq, nyiq jeq tiqjeq nuima yawshuif bipar larni aqdui aqsurghaq-anr yapov ta. Miqyaer-anr yapov mae. Miqyaer-anr pov-eu aqdui-euq gar mae. Nawmaf-euq nuima yawoer laejae yaf-awr, nawmaf-euq nuima lafkhoer nuinoeq nuidur yawshuif bi urlar-awq. Aqdir aqmar yawtsaq yawdawr hawr-eu yawmuiq yawshawr lafkhoer, Miqyaer nae baetaq-euq nuima yawshuif dm-awq. Erpersu yawhuiq 4 yawnyir 22 hawr 24 lafkhoer aer-eu, nawmaf-euq nuima yawoer laejae yaf-awq. Nuima yawoer khoer-aq, jeular ngae nawmaf nae mr-euq shar-eu deuq-anr taf-awr, bibanq bimuiq-ir nya-eu maerjuir juir-eu deuq baqdanae luq-ir ser-ir luf mae. Nawmaf-euq nuima lafkhoer nuinoeq yawshuif bi anrlar-awq. Aqdir aqmar yawtsaq yawdawr hawr-eu yawmuiq yawshawr lafkhoer, Miqyaer nae baetaq-euq nuima yawshuif dm laer aer-eu mae. Huiq-eu garkawv smr jeq tiqjeq, nuima yawshuif maqbi parlarni lavcoeq-eu jeq jav ta laq laer narhaq-eu mae. Ngeurmae, lavcoeq-eu jeq jav mae. Tiq, tiqjeq-aq, mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 5 yawnyir 19 hawr-eu 21 lafkhoer aer-eu, shiqshaq jir-euq nuikhanr baqdanae mr-eu shar-eu deuq byacaevni dovlar-euq mae. Khoerdeuq-aq, khaqmiq sheu-eu, maqmuiq maqshawr-eu jeq mr-eu, khaqdzerzaq hawr-eu yaqmiqzaq yawkaq maqtsaq maqdawr-eu jeq mr-eu, tanqpanq aqma mawrkanr uqduq tanq-eu, lawr-eu shaer-eu, tiq ghaq tirghaq muir-eu, caedzaq-eu, aqcawq-euq myawq-anr maerjuir juir-eu, nuima paer-eu, pyaerdzaq pyaergeuf-eu, ghawq-ir ghae-ir-eu, armaf birpav-eu, aqcawq-anr myavnav-eu, jirbaq dawryaef-eu, maqtsaq maqdawr-eu jeq-aer bawq-iq ghae-eu, teulof-aer ghae-eu deuq mae. Teulof-aer ghae-eu deuq mr-eu tsawrhaq Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer maqya urler-a. Miqyaer mirkhanq maqya mawr-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq aer-eu, Aqda Miqyaer-anr nae dovle-euq jeq maqngeur-a. 1 Yorhaq yawhuiq 2 yawnyir 16 lafkhoer aer-eu, mirtsaq khoertav kharjav-eu yawqjeq navluf, shiqshaq jir paw geufmawf-eu jeq maqaer, myavnuiv mawr-awr geufmawf-eu jeq maqaer, pyurshuir myawqganq baqdanae nuima huiq-eu jeq maqaer, heudeuq-aq, Aqda Miqyaer-anr nae dovle-euq jeq maqngeur-a. Mirtsaqzaq-anr nae dovle-euq mae. Mirtsaq-euq yanr khawr-eu mirtsaq-anr taf-eu maerjuir juir-eu deuq-aq, byov-ir luf mae. Aerkhawf, Miqyaer nuima tsaqni mr-eu tsawrhaq deuq-aq, mqmaq maqbyav yarzir yadaef taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, huiq-eu garkawv oeq jeq tiqjeq nuima yawshuif par-euq tsawrhaq deuq aqjox-aer ghae la laer aer-eu mae. Heugar nyiq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awr, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq siqnya lar-awr, tserpav nyalar-euq mae. Kharmawr lar-eu lof-aer tsaq-eu maqngeur-a. Nyiq jeq tiqjeq, byan-eu jeq hawr-eu Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr siqnya lar-eu mae. Yorhaq yawhuiq 7 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, Miqyaer nuima tsaqni mrmawf-eu tsawrhaq, ngar maeqluf tsovluf-eu dawq heudeuq Miqyaer nae bimaeq-eu nga lor. Maqngeur nar, ngaq-euq nuinoeq ngar maeq-eu nga lor laer siqnya taef-a. Yawqha-euq nuinoeq yawqha maeq-eu ghaq, yawqha-euq khanqsaer yani pov-eu taefmae. Aerkhawf, aqyawf-anr bi oe-euq ghaq-euq yawshaef khanqsaer yani pov-eu ghaq, yawtsaq yawdawr mae. Maqtsaq maqdawr-eu nuima tiqpawf-iq maqanr-a laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur laf-eu deuq noeqtaq ma laq. Aqjeq-eu garkawv maeqlaf-eu ta. Nuima yawshuif par-eu garkawv mae. Aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf nuima yawshuif maqpar lar nar, Miqyaer mirkhanq maqya mawr-a. Aqjox-aer yapar ta laer nawmaf yagaq dzeur laf-eu mae. Miqyaer-anr maqtsaq ni mr-eu yawqjeq navluf nuima yawoer mae. Teumirnae, teudeuq dawqtawvluf byaerdzae jir-awr, Yeqsur Kali lafkhoer jawr urlar-awr, nuima nuinoeq yawshuif, mr-eu shar-eu yawshuif, ngaeq-eu tmr-eu yawshuif, aqcawq-anr tsaqler canler nyani daef-eu jawr-eu yawshuif heudeuq yabi urlar-eu mae. Heudeuq-aq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda nae aqdui yawqhar yawqha tiqjeq-iq maqmr nya-eu mirnae, nuima yawshuif bipar-eu gharduq, aqdui Miqyaer-anr yapov mae. Miqyaer-anr pov-eu aqdui-euq gar mae. Maqpov nar, maqmawr, maqsar nar, maqya-a. Laejae-awr pov-awq. Miqyaer nawq-euq dawqpae oe taef-a. Jeular ngae, naef-euq zaqkhav geufgeuf-aer yawhaiq jeq, maqmuiq maqjaq maqtsaq maqdawr-eu jeq mr-eu khawf, nawr noeqpov-awr Miqyaer-anr lafjeuq shar nar, Miqyaer nawq-anr mar mar ni tsawrhaq yawshuif bipyeuf lar taef-a. Tsawrhaqzaq-euq nuima nuinoeq parnya-eu ghaq Miqyaer mae. Aerkhawf, nawr Miqyaer-anr parnaeq laf laer maqsar nar, Miqyaer nawq-anr maqcaw banaeq laf nya-a. Teumirnae, nawr muiqlar shawrlarni mr-eu gar-aq, yawqhar yawqha-euq gar mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae baetaq-euq nuima yawshuif dm-awq laer, Erpersu yawhuiq 4 yawnyir 22 hawr-eu 24 lafkhoer, uqshoe yagaq dzeur laf-eu lof-aer taqngae, noeqtaq ma laq. Nuima yawshuif parlar-euq deuq aqjox-aer ghae ta. Tsawrhaq tiq ghaq Kali lafkhoer jawr nar, tsawrhaq yawshuif mae laer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Mirtsaq heu shiqdoer doer-ir-awr, aqyawf heu tsawrhaq deuqlarni, Sanqpaq Yeqsur aernaeq-eu, aqyawf-euq ghaqkhaer deuq-anr, mirtsaq tsawrhaqzaq muiqlarni, ngaqbaq jeq-anr yatanq puq khawf-ir, Sanqpaq Yeqsur keukanr baq-awr irjawq maeqhu ir-awr, nar ngae gawr ngae maqaer, mr ngae shar ngae maqaer, cawqjeuq lavduq gar yamr ngae, aqyawf-euq cawqpir laf taef-a. Mirtsaq tsawrhaqzaq muiqlarni, ghaqbaq jeq-anr yatanq puq khawf-ir, Sanqpaq Yeqsur keukanr baq-awr, Yeqsur-euq gharduq guiqya deuq mae. Nar ngae gawr ngae maqaer, tsawrhaqzaq aqdir ngaq shaqghae, Miqyaer Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawr-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr mae. Kuirjir shawr-iq nga. Lawrbaq dawqzaq khar zoer deuq puivjir shawr-iq nga. Yarmof yawnyoer maqjav ni, Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawr-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr mae. Mirtsaq heusiq ngoeqluf-eu tersar, nawr ghae gaqluf ma lawr. Mirtsaq heusiq geufluf-eu nargawr, nawr ghae siqduq luf ma lawr. Iqnan nawr ngar tiqli noeqshiq-awr, mirtsaq heu muiqkhov lar nya ghaq nawr jir ngar jir laejae-awr mrmuiq khof ma. Yawjir shawr-iq nga. Bawrtsanq saqlaq arbawr deuq shirjir shawr-iq nga. Bozaq aqdir ngaq shaqghae, Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lav. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Yarmof yawnyoer maqjav ni, Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawr-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr.